では、お時間になりましたので、本日のイベントを開始したいと思います。本日、東京大学未来ビジョン研究センター、住友生命ジェトロ主催のウェルビーイングヘルスケアスタートアップピッチ、米国大学発企業に学ぶグローバル化にご参加いただきまして、皆さん誠にありがとうございます。本日、司会を務めます深澤と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まず、はじめにですね、注意事項というか、事務的な設定のところで皆さんにご連絡がございます。本イベントですね、前半は日本語で行いますけれども、ピッチのところからなど、同時通訳を入れます。その際にですね、皆様の、画面の右下の方にですね、通訳というボタンがあるかと思いますので、そちらをご確認いただきまして、英語で聞かれる方、または日本語の、通訳の音声を聞かれる方など、それぞれご設定をいただければと思います。またですね、セッション中には、Zoom の Q&A 機能を活用して、ぜひ、登壇の、キーノートの、質問ですとか、いただければと思います。ご質問される際は、どなた宛てのご質問かというところを明記いただければ幸いです。質問は基本的にパネリスト、こちら側にのみ表示される形になっておりますので、他の視聴者の方には見えない形となっております。ぜひご質問をいろいろといただければ幸いです。はい、では、簡単に本日の次第ですね。まず、住友生命の藤本様より開会のご挨拶と、その後に基調講演として、清峰様、キッカーベンチャーズの清峰様から、米国のデジタルヘルス事情と米国大学発スタートアップの協業の秘訣ということでお話しいただきます。その後にですね、今回の主催でもある住友生命東京大学ジェトロで行っている大学発スタートアップの共同研究に関するプロジェクトのご紹介。その次に、米国大学発、今回6社お招きしておりまして、スタートアップピッチと Q&A、フィードバックセッションを行う予定です。はい、それでは、早速本日のイベントを開始させていただきます。まずはじめに開会挨拶として、住友生命保険相互会社、上席執行役員兼新規ビジネス企画部長、また、SUMISEIイノベーションファンド事業共創責任者である、藤本弘樹様より開会の挨拶をいただきます。藤本様、どうぞよろしくお願いいたします。住友生命の藤本でございます。オープンイノベーションと CVC の責任者をしております。東京大学ジェトロ住友生命で共催いたします本セミナーの開会にあたりまして、一言ご挨拶を申し上げます。本セミナーは昨年からスタートしております東京大学ジェトロ住友生命のスタートアップエコシステム研究プロジェクトの一環として開催しております。昨年11月にはシンポジウムを開催させていただきまして、今回3回目のセミナーという形でございます。当初は100名程度のご参加での開催を考えていたんですけれども、大変ご好評いただいておりまして、本日は330名以上の皆様にご登録をいただいているということでございます。ご対応の中でですね、ご参加いただきました皆様に心から感謝申し上げますとともに、本日のセミナーの開催にあたりまして大変ご尽力いただきました東京大学未来ビジョン研究センター並びにジェトロの関係者の皆様に心から御礼を申し上げたいと存じます。後ほど研究プロジェクトの概要につきましてもご紹介させていただく予定にしておりますが、本研究プロジェクトでは日米のスタートアップの比較を通じて日本の大学発スタートアップの国際発展のための基礎となるその知見を得るとともに、その研究成果をもとに我が国のグローバルスタートアップの育成等に関する政策提言を行うということを目指しております。ご交渉の通り、現在岸田政権におきましてスタートアップへの徹底支援、これが成長戦略として描かられております。また、オープンイノベーション税制のですね、優遇税制でありましたり、資金調達支援などが具体策として提示されております。また、経団連におきましても、スタートアップ躍進ビジョンが発表されるなど、日本経済の新たな飛躍のために、スタートアップエコシステム、これをどう進化、発展させていくかということに注目が集まっております。住友生命といたしましても、WARS、これはウェルビーイング・アズ・ア・サービスということになりますが、こうした構想を掲げまして、
特に本日のテーマでもあります、ウェルビーイング、ヘルスケア領域のスタートアップ企業の皆様とのオープンイノベーションによる新しいサービスの創出、これに取り組んでいるところでございます。例えば、大学発スタートアップとの競争によりまして、生活習慣病の予防、重症化予防のソリューションを開発したり、妊活とかですね、不妊治療の領域でもスタートアップ企業や大学との競争による新たなサービスの実証実験を進めたりと、さまざまな取り組みを展開しております。また、この後、キッカーベンチャーズの清峰様から、大企業が大学発スタートアップにどのように関わっていくべきなのか、こういうふうなテーマでキーノートスピーチをいただく予定にしておりますが、私どももSUMISEIイノベーションファンドという CVC を設立いたしまして、オープンイノベーションを一層加速させる、そうした取り組みを進めているところでございます。本日のセミナーでは、そのウェルビーイング、ヘルスケア領域で、米国の大学発の先進的なスタートアップ企業の皆様のピッチも予定しております。こうした最先端のスタートアップ企業の取り組みを通じまして、日本の大学発のスタートアップが世界に羽ばたいていくために取り組んでいくべきこと、あるいは逆に海外のスタートアップの日本でのビジネス展開ですね、これをどのようにサポートしていくのかといった視点も含めまして、スタートアップエコシステムに関わるさまざまな皆様が新たな視点、知見を得るとともに、日本のスタートアップエコシステムの発展の方向性につきまして、議論を深めてまいりたいということを期待しております。本日のウェビナーが皆様にとって意義深いものになりますことを記念いたしまして、また東京大学、ジェトロ、住友生命の共同研究プロジェクトがさらに進化することを願いまして、開会にあたってのご挨拶とさせていただきます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。藤本様、ありがとうございました。それでは、最初のキーノートに、参りましょう。キッカーベンチャーズ、ファウンダー、またマネージングパートナーである清峰様にご登壇いただきます。清峰様はですね、2004年より三井物産グローバル投資で、米国を主な拠点に、グローバルに、アーリーステージのヘルスケアスタートアップへのベンチャー投資というのをご担当されてきました。特にデジタルヘルスですとか医療機器にフォーカスをされて複数のエグジットも経験されていると。2017年には、現在のキッカーベンチャーズを立ち上げ、スタートアップやベンチャーの戦略アドバイザリーであったり、ヘルスケアやテクノロジーの新結合が作り出すソリューション、また高齢化社会が作り出す新たな課題に取り組むプロジェクトを開始されております。本日ご講演のテーマは、米国デジタルヘルス事情と米国大学発スタートアップとの協業の秘訣です。それでは清峰様、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今、スクリーンシェアしますね。見えてますか？はい、見えております。ありがとうございます。皆様、こんにちは。キッカーベンチャーズの清峰です。今回はアメリカのデジタルヘルス事情と、アメリカのアカデミアと、スタートアップの関係性というようなトピックでちょっとお話しさせていただけるということで、すごい楽しみにしています。時間もあまりないので、結構足早にいろいろ話していくんですけども、前半はアメリカのデジタルヘルス市場の話。で、後半はアカデミアがどんなことをやっているのかというようなことを中心にちょっとお話ししていきたいなと思います。でまず自己紹介ですね。今、紹介いただいたので、あんまり付け加えることもないんですけども、一番下の、コート、僕好きなんですけども、解説すると、人間も組織も国も問題ってなくならないよね。それだったらただ問題の質が変わっていくだけだという話で、これって結構僕大事なことだと思っていて、キッカーのプロジェクトの中にもこのフィロソフィー結構取り込まれているものです。後でもちょっとまた話すので、覚えておいていただけるといいなと思います。で、早速アメリカのデジタルヘルス事情ですね。で、これ、今月はすみません。今月、アメリカで行われたバイブっていうカンファレンスなんですけども、ヘルスケアのカンファレンスで、見ていただくと分かる通り、5000人参加者がいて、で、スポンサーも300社いて、で、スピーカーも250社いて、ものすごい数の領域なんですね。イベントで。で、
この見た目と、ちょっと今、オーディオプレイしますけど、ちょっと待ってください。オーディオもプレイしますけど、こう、聞こえますかね。これ、スピーカーとスピーカーの間がこんな感じで、なんか、ヒップホップの音楽が流れて、すごいカラフルで、すごい楽しい感じを演出してるんですけども、これが今のアメリカのデジタルヘルスの状況をある意味反映してるんですよね。今までこうやっぱりヘルスケア、医療っていうのは結構やっぱりそのシリアスな領域で、今でもそうなんですけども、それがよりこうコンスーマー化されたというか、一般化されたっていうのが、ここ最近のヘルスケアのとらわれ方ですね。なので、結構もうみんなを巻き込んで、ヘルスケア産業を変えていこうっていうふうになってるっていうのがアメリカです。で、これ、僕投資家なので、いつもその投資と数字で、今の業界の話をするんですけども、これベンチャー投資、投資額の推移ですね。ずっと本当にこの10年間右肩上がりで出てきてて、一昨年2020年、それまでの金額を2倍近い数字で、上回って15ビリオンのファンドレイズお金がアメリカのデジタルヘルス領域に投下されたと。で、これって、日本の、全ベンチャー投資金額の、約2倍近い数字なんですね。もう本当にアメリカだけで、それくらいの金額が投下されている。さらに、去年、それをまた2倍ぐらい上回った金額が、このデジタルヘルスの領域に投下されているということで、これって本当にマクロのそのベンチャー産業そのものの成長っていうのは当然あるんですけども、こんだけの金額が、投下されて、この業界産業自体を変えていこうっていうふうになっていると。で、これもう一つ、これはまたさっきのロックヘルスが出している、データと違うんですけども、これ SBV、シリコンバレーバンクが出しているところで、これもすごい大事な、データかなと思うんですけども、この SBV はヘルスケア、ライフサイエンスの中でもカテゴリーに分けて、どんな新調達のデータが出ているのかっていうのを見せてるんですけども、去年は本当にデジタルヘルスにとって、非常に重要な年でした。というのも、今までヘルスケア、ライフサイエンス領域で、一番資金調達をしてたのは、当然皆さんも推測できる通り、バイオファーマーだったんですね。圧倒的にそうだったんですけども、去年初めてこのデジタルヘルステックっていう領域がそれを上回ったと。これは本当にこの、デジタルっていうのがもうヘルスケアの中で、当然のこととなって、で、そのデジタルソリューションっていうのが、このヘルスケア業界の、改革、進化、その中心になって動いているっていうのを、象徴している数字なのかなと思います。で、あと、いろんなデータあるんですけども、例えばこのメガディールの増加ですね。1回の資金調達に100ミリオン以上をレイズする会社が出てきた。これって何かっていうと、有望な会社が圧倒的な資金力をベースにさらに成長していくというようなことをやっていて、大きなプレゼンスを築いていっているというような状況が生まれていると。で、資金調達投下されている金額が増えているということで、案件の数も増えてるんですけど、1回の資金調達の金額もすごく増えていると。でこの金額っていうのは、投資家からしたらいろいろ思うところあるんですけども、すごい、数字ですよね。こんだけの資金力を使って、イノベーションを加速させているっていうのがアメリカの、デジタルヘルスの状況です。で、この大きな成長の、背景には、ある要因の大きな一つはやっぱり EXIT が起きているというところですね。2019年から2017、18って IPO をした案件がなくて、この時は結構デジタルヘルス産業、本当にサステイナブルなのか、定着していくなのかっていうふうに言われてたんですけども、2019年から伸びていって、去年は本当にスパック上場がすごく多くて、スパック祭り状態でしたけども、こういうこともあって、さらにこの産業に、出資をすることで、ファイナンシャルリターンも生まれるというようなことで、いい循環にようやくなってきたっていうのが、
そうですね、10年ぐらいデジタルヘルスをやってる、10年以上かやってるとしては、感慨深いところはあります。で、これが対象領域ですね。で、左側が機能で、右側が疾患の種類なんですけども、ここも、見て、読み取れるところで、そのリサーチ、R&D をやってる企業さんたちに、お金が増えてる、出資金額が増えてるっていうのは、今までも結構あったし、オンディマンドヘルスケアがナンバー2っていうことで、ずっとナンバーワンですけども、ここら辺が、重要なトピックっていうのは変わらずですね。で、フィットネス、ウェルネス、トリートメント、疾患の治療っていうところも重要だっていうのが同じだと。ただ、ここの2つですね、マーケットプレイスと、ノンクリニカルワークフローっていうところが、結構重要なポイントかなっていうのは、この2つが何を意味しているかっていうと、本当にたくさんの新しいソリューションだったりとか、企業だったりっていうのが、生まれてきてて、生まれてきたので、やっぱりマーケットプレイスみたいなのが必要になってくるっていうふうになってきてるのと、あとそのノンクリニカルのワークフローで、最適化を図っていく、エフィシェンシーを追求しなくちゃいけないっていうふうな状態になっているっていうのが、今のアメリカのそのデジタルヘルスの、成熟とは言わないですけど、一番最初の駆け出しのフェーズは乗り越えていって、定着し始めているっていうことを象徴しているのかなと思います。で、疾患に関しては、メンタルヘルスがやっぱり圧倒的に高いですね。で、これも、コロナの影響もあって、去年は本当に信じられないくらいの金額が投下されましたけども、この領域はアメリカだけじゃないですけども、メンタルヘルスクライシスっていうのは、大きなトピックになっていると。で、他の慢性疾患もきちんと資金調達できてて、そうですね、重要なデジタルソリューションを使って治療をしていくっていうことも、きちんと、行われているというのが、デジタルヘルスですね。あと、これ、最後になりますけど、どのビジネスモデルに資金調達、出資されているかというところで、ここで多分一番大事なのは、この深緑の、ところで、これがコンスーマー向け、D2C のビジネスモデルなんですけど、これに対する、D2C のビジネスモデルをやってる、スタートアップに対してお金が流れていると。で、これは出資なので、必ずしもそのビジネスとして定着しているっていうわけではないんですけども、そういう会社さんたちが、成功しているっていうのが、この、トレンドの裏にあるのかなと思います。で、デジタルヘルスがなんでこんなに流行っているかっていうところの背景を一瞬ちょっと説明しといた方がいいのかなと思うのは、あまりこの領域をずっと見てる人ってそんなにいないと思うので、すごい簡単に説明すると、アメリカは圧倒的な医療費の高騰っていうのがあったんですね。これをもうどうにかしなくちゃいけないっていうのがあった。で、これで、それはもう分かりきってたことなんで、もう20年以上前からアメリカはその法規制の整備をしてきたんですよね。遠隔医療もそうですけど、データ関連だったり、保険もそうだし、FDA もそうだし、こういうので準備をしてきたのが、今の成長につながっているっていうのはあります。で、もう一つは、人材が流入してきたんですよね、ヘルスケア。これはアメリカの価値観が少し変わったのかなっていうのが、金融危機のタイミングの時にあって、金融危機後に、2つだけ労働者の数が増えた産業があって、そのうちの1つがヘルスケアだったと。でさらにもう技術革新ですよね。これはもう今あるデジタルヘルスのソリューションは、ほとんどが何かしらの形で、この10年、20年で生まれた技術っていうのをフル活用している企業が多いです。あと最後、トリプル A もですね、これは最近あんまり言わなくなりましたけども、何を目的とするべきなのかと、今から作られるソリューションはということで、作られた言葉で、医療の質、医療のデリバリーとアクセス、で医療コストを下げる。この3つをアドレスしなくちゃいけないっていうのが、業界の共通認識になったんですね。これがすごい大事で、
産業として、業界として、これを、一つのゴールとして追求していきましょうっていうのが出てきたっていうのが、すごく大きかったのかなと思います。今すごい特に医療のアクセス、ヘルスエクイティっていうところは、ものすごく言われているところで、そこが結構、そこの周りでスタートアップとか出てきてますけど、こういう共通認識、共通な単語、言葉っていうのが生まれるっていうのはすごい大事だったのかなと。で、コロナ後にもやっぱり大きな変化がありまして、で、ここはもう、ちょっと一応触れますけども、大きくこれからも動いていくので、ここで話したことが全てということでは全然ないんですけども、例えば、今、そのデジタルセラピューティクス、処方箋アプリみたいなやつですね、っていうのがきちんと保険償還取れるような、制度をきちんと作っていくっていうような流れもあるし、さっきメンタルヘルスクライシスの話しましたけど、国としてもうバイデン大統領が、メンタルヘルスクライシスっていうのをアドレスしていかなくちゃいけないですっていうようなのを、発表していると。さらに、コロナで、そうですね、緊急使用用途っていうので、FDA の承認とか許可がないソリューションでも医療従事者が、の判断で、使用できるようになっていると。だったりとか、あとは、今まで病院でしか使えなかったデバイスが家でも使えるようになったりする。また、RPM、リモートペーシェントモニタリングですね。でこういうようなソリューションにきちんとリインバースメントがつくようになることで、ビジネスとして成り立っていくっていうことで、本当にものすごいスピードで法整備もそうですし、なんだろう、フォーカスエリアっていうのが変わっていって、今のそのヘルスケア産業、ヘルスケア業界っていうのを、変えていこうっていう流れがすごい、起きています。で、最後ですね、大手プレイヤーも、これもなんか、話すのも野暮だなとちょっと思うんですけども、そうですね、本当に3年前ぐらいにはまだこの大手プレイヤーさんたちが本当にヘルスケアに参入していくのかっていうような話をいつもしてたと皆さんしてたと思うんですけども、本当に参入してきましたよっていうことですよね。で、アマゾンなんていうのは本当にアマゾンケアとかアマゾンファーマシーみたいなところでもう本格的な医療の会社になりましたよ。で、Google も Google ヘルスもあるし、イベルリーもありますみたいな形で、本当にテックプレイヤーたち、異業種が参入してきて、ヘルスケアを大きく変えているっていうのが、まさに今起きているとですね。で、ここでちょっとキッカーについてお話しさせていただきたいんですけども、なんでキッカーの話をちょっとさせていただきたいかというと、今回お話をいただいたときに、日本のアカデミアからグローバルに勝負できるスタートアップを作っていきたいというような思いを伺ったので、まさにそれって我々が思っていることとすごい似ているところがあるっていうので、ちょっとお話しさせていただきます。で、キッカーっていうのは、もともと本当にグローバルヘルスケアカンパニーを作るっていうミッションで作ったプロジェクトなんですよね。だから全く新しいビジネスモデル、VC のモデルで、投資もするし、自分たちで会社も作るし、グローバライゼーションを、したいプレイヤーをサポートしていくってことをやっていると。で、そのためにアウトプットを出すっていうのと、インセンティブをきちんとアラインするっていうことをずっと追求してきたファンドです。で、なんでそのグローバル我々がやってるかっていうと、もう単純にやりたいからなんです。で、僕は本当にいつも言うんですけども、人間である醍醐味ってやりたいことをやるっていうことだと思うので、もう僕らはグローバルで勝負したいと。もうそれだけなんですけど、もうちょっと噛み砕いて言うと、やっぱり最もインパクトがある市場ってどこかなって考えると、インパクトを出せる市場ってどこかなって考えると、やっぱりグローバルマーケットですよね。じゃあそこで勝負しようと。で、もう一つは、さっきも言いましたけど、どうせ難しい問題を解決しなくちゃいけないと。じゃあ、それだったら意味のある、大きな問題を解決しようということで、グローバルヘルスケアっていうのを、ターゲットにしています。で、さらに、さっきお金アメリカで巨額の資金がデジタルヘルスに投下されているっていうふうに言いましたけども、本当に必然的にアメリカで勝負すれば、必然的に最先端の技術とビジネスモデルを取り扱う企業と一緒にビジネスができると。で、本当にそこに関わっている、本当にすごい頭のいい、面白い、すごい人たちと、仕事ができるっていうので、この勝負をしていると。で、我々の取り組み、今までフェーズ2まで、0、1、2ってこういうふうに分けてるんですけども、フェーズ0でチーム
作って、モデルを洗練させて、2020年ぐらいに、各機能の、実績を作って、今年から、各機能を掛け合わせて加速化させているというところをやっています。で、そうですね、深くは入りませんけども、コースタジオっていうのが日本でオープンイノベーションとか、インキュベーションコミュニティ作りで、スタートアップスタジオもやってるし、イントプレーナー人材育成っていうのもやってる。で、そうですね、で、実績っていう意味では、2年間で会社9つ作って、仙台市がやってる、ヘルステック推進事業の運営とかもやってるし、ジャパンフィットというアメリカのソリューションを日本にどうやったら定着させられるかっていうようなプロジェクトもやったりしてる。で、VC の方は、アーリーステージでグローバルにVC で取締役とかオブザーバーを取るような投資をしていきたいなというふうに思っています。で、IO っていうのが価値を作っていく。バリュークリエーションチームということで、本当にハンズオンの価値創造をやっていると。これは本当にもう、アメリカでも多分特殊な、モデルなんですけども、エアっていうプログラムチームがいて、彼らが、スタートアップの、に足りない機能っていうのを提供していると。で、プラスしてグローバライゼーションもやると。だから本当にその本質的なデジタルヘルスの VC としての価値と、グローバル VC としての価値、この2つを提供することによって、唯一無二のポジションを作っていると。で、LP に対しても、そういうようなサービスを提供したりするし、グローバル人材っていうのは、コーポレートフェローシップとかアドバイザリープログラムを通じて、育成していくことで、どんどんこうアクティブなプレイヤーが増えるっていうような、未来を作ろうとしています。で、そうですね。で、最後、すみません、時間も短くなってきてるんですけど、デジタルヘルス×アカデミアっていうようなこと、いろいろ事例を話しますけども、結論としても3つだけしかなくて、1つはもうオープンなコミュニティとエコシステム作りっていうのが必要です。で、2つ目はもう資金にアクセスしたい投資家フレンドリーな、仕組みを作る必要がありますよと。で、3つ目はこれはもうアカデミアだけじゃなくて、すべてのプレイヤーに言えることなんですけども、スタートアップに選ばれるプレイヤーになるために何ができるのかっていうのを考えて追求する。ある意味デザインシンキング的なアプローチですよね。何ができるのか、何がニーズなのかっていうようなことを考えるというのが大事なのかなと思います。で、そうですね。すみません。で、まず、スタンフォードですね。もう超有名ですけども、スタンフォードバイオデザインっていうプログラムをやってまして、これが、彼らが本当にデザインシンキングを、取り入れて、医療機器のイノベーションを、プログラム化したっていうところで、本当にもう素晴らしい貢献だったのかなと思います。で、大事なのは、彼らのプログラムの内容を見てみると、パートナーっていうのがいて、パートナーもコーポレートパートナー、ベンチャーパートナー、コミュニティパートナーっていうのがいるんですよね。でこれって結局何かというと、コーポレートパートナーっていうのは大企業で、そのスタートアップ側のカスタマーもしくは最終的なバイヤーになっている。で、ベンチャーパートナーっていうのは VC、資金の提供。コミュニティパートナーっていうのは、サービスプロバイダーなんですね。なので、もうここでスタートアップが、ファンディングからエグジットまで完結できるエコシステム、コミュニティっていうのができているというようなところ、そういうのをきちんと作ったっていうのも、ここのバイオデザインの素晴らしいところですよね。で、スタート X っていうのは、横にある、横にっていうか、別なんですけども、スタンフォードアフィリエイテッドの、スタートアップに対してアクセレレーションと資金出資をするっていうようなプログラムです。で、バークレーはもう有名、スカイデックは有名ですよね。このアクセレレーションプログラムインキュベーションということで、すごいたくさんのスタートアップを輩出していると。で、UCSF はまたユニークで、この今の3社はシリコンバレーにベースがあるっていうこともあるんですけども、本当にコミュニティエコシステムっていうのを作ったり、生かすのがうまいと。で、ローズマンは本当に医療機器に近いんですけど、医療機器がメインなんですけども、スタートアップと、生徒と、企業、インダストリーっていうのをつなげるっていうことがすごい上手にやられている。で、ヘルスハブの方は、この、UCSF はヘルスハブっていう、デジタルヘルスに特化したコミュニティっていうのをまた作ってて、ここも本当にたくさんのプレイヤーさんたち、インダストリーのプレイヤーさんたちですね、このスポンサーを見て分かる通り、VC がいて、大企業がいて、サービスプロバイダーがいる。それだけじゃなくて、他のアクセレレーターとかっていうのも、ともコラボレーションしてる、すごいオープンなわけですね。でそこで、毎年この3年間ヘルスアワードっていうのをやってるんですけども、サブミッションとして、
1000件サブミッションがあって、ジャッジに400人いてっていうようなコミュニティを作っていると。で、このコミュニティがまた新しい、お互いをサポートして成功させて、新しい企業を生んでっていうようなコミュニティを大学が中心として、起こしていくっていうのがすごい大事ですね。で、これはちょっとイーストコーストに行って、U ペンですね、ペンシルベニア大学の方で、ここはまたちょっと違う、毛色が違くて、このチルドレンズホスピタルっていうのがもともと強いっていうのと、あとここは製薬企業がすごい多いんですよね。なので、それを生かしたコミュニティ作りをしていると。で、ただやっぱりシリコンバレーほど VC がたくさんいるわけではないので、その中で、自分たちでも VC も持っていますけども、このドリームイットっていうアクセレレーター兼、VC っていうのが、活躍しているっていうところですね。で、ノースウェスタンは、後でエピコアも話すと思いますけども、ここは、もうちょっとトラディショナルなテックトランスファー的な考え方に近いのかなと思うんですけども、自分たちでベンチャークリエーションして、教授の研究に紐づいた、スタートアップを作っていくっていうようなところです。で、この赤線引いてるのは、そのジョン・ロジャースっていうエピコアバイオシステムズのコーファウンダーが、関わっている会社ですね。だから一人の教授が4社も、携わっていると。で、ハーバードはあんまり実はデジタルヘルスケアないんですけども、ワイスインスティートで、ダイグノスティックアクセレレーターということで、いろんなスタートアップが関わって、データにアクセスできるっていうようなこともやってるし、このノースポンドベンチャーズというところと、アライアンスを組んだりしていると。で、ここもやっぱりコミュニティを作っている。で、ここが、今までは大学で、ちょっとここは VC なんですけども、アラムナイベンチャーズっていうのがありまして、去年最もアメリカでアクティブだった VC なんですね。で、ここはもともとダートマスのアラムナイが作った会社なんですけども、各大学の卒業生がその会社から出てくるアセットだったり、スタートアップに投資できるようなファンドを作ったっていうことで、このアフィリエーションっていうのをテーマに作ったファンドです。で、もう本当に短期間でものすごい成長を遂げて、今、18社ですね、18校かの、学校で、グループファンドっていうのを作ってて、ものすごい数の投資をしています。こういうようなイノベーションっていうのも起きています。で、最後、本当に、実例ということで、スタートアップがどんなふうに、大学と関わっているとかっていうところ、お話なんですけども、まず、Woebotですね。これはもう起業前の研究がスタンフォードから出てきてて、で、実際に臨床研究とかもやられていると。で、投資家が、さっき言ったアラムナイベンチャーズも投資している。で、これはスイングセラピューティクスですね。これは、デジタル、プリスクリプションデジタルセラピューティクスで、繊維筋痛症、ファイブマルジャーだったり、他のペイン、痛みを治療するというところなんですけども、ここも大学の研究をベースにそれをライセンシングして、プロダクトを作っている。で、いろんなアカデミアの、アドバイザーを入れて、研究を、一緒にやっている。プログラムを一緒に作っているっていうようなことをやっている。で、これビヘイビランス。これはスマホを通じて完全パッシブにメンタルヘルスの状況をモニタリングするっていうソリューションなんですけども、ここは、今、プリンストンと、共同研究をして、そのクリニカルエビデンスの、精度っていうのを、業界の人にも認められるようなものを出していると。で、最後、KX ですね。KX AI。これは、スマホ、カメラベースで完全パッシブに、フリクションレスに、バイタルサインを獲得できるというソリューションで、ここはまたちょっと大学の関わり方がユニークで、エンジニアの、チームを、ミュンヘンの大学と、コラボレーションして、リソースを確保していると。で、臨床試験はスタンフォードとやったりとか、パートナーも、さっき言ったワイスとやったりとか、ロチェスターと組んだりしています。ということで、スタートアップ、本当に大学といろいろ組んでるんですよね。で、すみません、最後のスライドなんですけども、結局、このスタートアップが大学に求めることっていうのは本当にたくさんあって、で、イコール大学がスタートアップにどう貢献できるかっていうことなんですけども、本当に、ここにリストアップしましたけども、これだけじゃなくて、大学っていうのは本当にいろんなリソースを持っていると。これをいかにオープンにするかっていうことで、大学がスタートアップに選ばれるような
状況ができるんじゃないかなと。で、これは大学発スタートアップでも同じで、結局大学側がその大学発スタートアップを成功させるためには何ができるのかっていうようなことですよね。これを、多分、本当にデザインシンキング的に考えて、追求して、エコシステムを作って、コミュニティを作って、成功させるために、サポートしていくっていうようなことができると、日本からも、グローバルな、スタートアップが生まれてくるんじゃないかなと思います。すみません、ちょっと長くなりましたけども、以上、終わります。はい、清峰さんありがとうございました。それではですね、ちょっと事前に届いている質問も含めて、1、2個ほどご質問を挙げさせていただければと思います。まず1つ目ですね。大学を源泉とするヘルスケアスタートアップとしての地域差異、研究分野の違いは生じるのか伺えれば幸いですということで、先ほどいくつか大学のご紹介もありましたけれども、傾向として何かがあるのかどうなのかというようなところですね。いかがでしょうか。やっぱりもちろんそれはありますね。やっぱりその研究、どの大学がどの研究に強いっていうのは、本当にそれぞれの特色があるので、例えば僕今、ペンシルベニアに住んでるんですけども、ユニバーシティオブペンシルベニアは、それこそメモリーリサーチだったりとか、記憶だったりとか、脳の研究とかっていうのは結構進んでたりするので、それ関連のスタートアップっていうのは、魅力度が高いですね。ありがとうございます。次にですね。少し、具体事例かもしれないんですけれども、実際に事業として取り組んでいた際に、アメリカ側の技術の核となるスタッフが抜けてしまってからコミュニケーションがうまくいっていないというご事情があるという方のご相談です。で、スタートアップの特性上、人員の移動っていうのはよくあると思うので、どのように付き合っていくべきか、対処していくべきか、特にこうした分野において何かあればというところでコメントございますでしょうか。そうですね、難しいですね。状況次第だとは思うんですが、スタートアップがありであればあるほど、それはまた難しいですよね。もし重要な人がいなくなってしまったら、意外にもそこで関係が終わっちゃうっていうことも結構あるので、できればそうですね、いろんな、その1対1の関係じゃなくて、他のチームメンバーを巻き込んだ関係性をきちんと築くっていうのは大事なのかなと思います。ありがとうございます。もう一つ、アメリカにおけるお話ということで、いただいておりましたけれども、日本におけるデジタルヘルスの投資状況がどのような状況かご教示いただけないでしょうかというところで、ご存知の範囲です。わからない。そうです。アメリカを主に見られていらっしゃるというのは。でも、あれですよね。上場企業も出てきていますし、いい環境、いい循環が生まれてるんじゃないかなっていうことは、思います。わかりました。ありがとうございます。ちょっとお時間もありますので、ひとまずそのようなところで、もし、皆さん何かございましたら、いただき次第、後日またご対応というのも可能ですので、何かございましたら Q&A に、投稿いただければと思います。それでは、清宮さん、ひとまずありがとうございました。ありがとうございます。続きましてですね。はい。東京大学の未来ビジョン研究センター客員教授をされていらっしゃいます、金間大輔先生からですね、冒頭で藤本様にも少しご紹介いただいた、大学発スタートアップ日米共同研究に関してご紹介をさせていただきます。それでは、金間先生、よろしくお願いします。はい、金間と言います。よろしくお願いします。ただいま画面共有をさせていただきます。はい、それでは
簡単に今回ご提供しているこの研究のプロジェクトの概要について、またそもそもですね、スタートアップエコシステムって何ぞやみたいなところも簡単にまとめてお話しできればなと思っております。改めて金沢大学および東京大学の金間と申します。よろしくお願いします。今回このご提供しているプロジェクトなんですけれども、青字のところを見ていただきたいんですけれども、まさに国際展開を志向する大学発スタートアップ、我々ボーングローバルスタートアップと呼んだりしていますが、の育成、日本初のその育成を目的として、日米の環境の違いとか、世界的にスケールアップするための方法などを明らかにすることを目的にして、この2つですね、大きく分けたらこの2つのアプローチ、1つは我々調査研究と呼んでますが、データを抽出して分析していくこと、および今日まさに今進行中ですけども、セミナーとかシンポジウムを行っていくというようなアプローチを同時並行でやっております。関係図を表すとこんな感じになっていまして、当然政策的なインプリケーションを出すというのが最大の目的になっているんですけれども、申し上げた通り同時に学術的な、東大でやってますので、貢献も果たしていくと、また特に政策的に使われるようなエビデンスも構築もここで行っていきたいというのが、アルニバの学術的貢献の中でありまして、で、同時にですね、これちょっとユニークだと思うんですけども、このようにピッチとかのイベントまでを含めた、その産業の形成の支援とかも行っていくということになっています。はい、でこれのプロジェクトをどのような体制で行っているかというと、ご覧の通りになっていまして、この他にもたくさんの関係者の皆様にご協力いただいているんですけれども、大きなメインプレーとしてはこの3つ、今私、東大の立場でお話をさせていただいております。で、住友生命さん、さっきにね、藤本部長からもご案内ありました通りで、非常にパワフルに、特にこのウェルビーイングビジネスの分野を牽引しようという、すごくそのパワフルな意図がありまして、今回のプロジェクトも支えていただいているという会社さんになっております。で、またね、今日も司会、ジェトロの深澤さんがしていただいてますけれども、やっぱり、皆さんご案内だと思うんですけども、改めて、この国際展開、特にもうインバウンド、アウトバウンド、双方ともにですけれども、パワフルだなというのを、今回事務局のね、機能になってもらっていますけれども、やはり専門的な知見も非常に蓄積されていて、今日大企業の方が多い、名簿を見ると多いんですけれども、もしまだね、接点がないようでしたら、私はまずは意見交換、情報共有からつながりを持たれるべきではないかなと、強くここはご推薦したいなと思っております。はい。で、今日今、ここなんですけれども、3回目のオンラインセミナーやってるんですけれども、今年度はご覧の通り、3回のこういったイベントを行ってまいりました。で、それぞれテーマを変えてね、行ってきたところです。今日はこのヘルスケアとかウェルビーイングを中心にお届けしているということになっています。参加者なんですけれども、大体のイメージで、このぐらいのイメージで設計してみようというふうに始めたんですけれども、いずれも大幅に超える、今日もこの数字の2倍以上の方々がもう入ってらっしゃるんですけれども、大幅に超える方々に参加していただいていて、この関心の強さがやっぱりあるなというのを実感しているところになります。で、ここからは簡単にスタートアップエコシステムって何ぞやというところの復習ですかね、になりますけれども、パッと絵で描くとご覧のような構造になります。青いところが、そのまさに中心プレイヤーたるスタートアップですね。彼らが成長していって、いろんな企業に成長していって、EXITっていう流れがあるんですけれども、周りにこれだけの、書いただけでも期間があります。さっき言った通り、今日はね、企業の方も多いんですけれども、大学と企業とかが産学から生まれるようなスタートアップもあるかもしれません。スピンアウトやカーブオフもあるかもしれません。で、まさに今日ね、清峰さんからも紹介ありました通り、多様なアクセラレーターがいたり、そこに VC や CVC といった支援があって、販路とかの拡大も伴って、ご覧のように EXIT まで行く。特に企業の方は EXIT のところでまた M&A とかでね、タッチポイントを持つというのこともあろうかなと思います。いずれにしても、どのプレイヤーにとっても、スタートアップと接する機会というのは、これからさらに増えていくのではないかなというような絵が見て取れると思います。で、ここから少し学術的なまとめも触れさせていただきたいんですけれども、これ去年出た新しい論文の引用ですけれども、ですね、機能を表すとこんな感じに、ようやく収束されそうな感じですね。3つのファンダメンタルズがあっ
て、その上に7つのエッセンシャルリソースがあると、このような感じで、これらを含めたすべてがスタートアップエコシステムとなると。で、これがうまく機能することによって、アウトプットとして生産的な起業家がどんどん活動を活発にしていって、で、彼らが成功した後、またここに戻ってくるというような形をスタートアップエコシステム。で、特にですね、アメリカを中心に研究してきて、このような絵が描かれているんですけれども、日本という視点で見るとですね、文化とか社会的ネットワーク、あと人材とか、この辺が弱いなと、私も感じるところ、皆さんもそう思ってるかなと思うんですけれども、その辺についてどのような傾向が見られるかっていうのも、これバッと文献に並べているところですけれども、例えば文化の点で見てみるとですね、もともとスタートアップ、その起業家っていうのは、新しい知識のところ、得やすいところに移転する。ですから、収束することになるんですけれども、そこで実際に長く住む人は、新規の人よりも成功する可能性が高く、同時に成功した後もその場に留まるというような傾向が見て取れたり、これがですからエコシステムになるという構造になりますね。で、また、今回のこのターゲットである国際なんですけれども、そういった越境してきたアントレプレナーっていうのは、エコシステムの中でも活発なグループを形成するということも言われています。またですね、ダイバーシティマネジメントの分野でも非常にここ注目されてきていて、文献も新しいもの多いんですけれども、要するにエコシステムの中では信頼関係、特に初期信頼、トラストと呼ばれるんですけれども、文献でも、の獲得がその後の成長に大きく影響を与えている。で、例えばダイバーシティでいうと、男女でもそのビヘイビアが異なっていたりとかですね、あと出自ですね、でもやっぱり必要なサポートを異なっていく。つまりどういったオープンというのもね、今日清宮さん非常に強調されてましたけれども、どのように排他的ではなくてインクルーシブなエコシステムを構築するかが、やはり日本でもポイントになるだろうと思っております。で、これも最後の方になりますけれども、先に紹介した調査研究の方でどんな分析を考えているかということなんですけれども、大きく3つのデータセットを考えていて、日本国内でのスタートアップ、またそのボーングローバルとして海外に進出しているもの、および米国内でも活躍しているもの、大きくこの3つのデータセットを用意して、比較分析して、どのような差異があるのかっていうのを可視化していこう。また、しっかりとですね、計量経済的に分析を行って、例えばこれ、海外投資の比率を上げるにはとか、事業ステージの成長には、例えば多様性はどんなふうに効いているのかとかですね、初期のアライアンスの企業とかの違いがここに影響を与えるのかみたいなことを会議分析でも行って、やはり政策提言のエビデンスにしていこうというのを考えております。今年度は始まったばかりで準備期間という状況でしたけれども、失礼しました。来年度は本格的にアンケートやヒアリングなども行っていきたいなというふうに思っております。今日聞いていただいている方々もですね、もしかしたらご協力お願いするかもしれませんけど、その際はよろしくお願いしたいと思います。はい、私からは以上になります。この後ピッチイベントになりますけれども、非常にこの新規のビジネスモデルの勉強にもなるな、教材にもなるなと思って楽しみにしているところです。以上です。金間先生、ありがとうございました。それでは、ピッチセッションに、移らせていただければと思います。本日のですね、ピッチセッションでは、この先ほど金間先生からもご紹介のあった、共同研究に米国側の企業としてご参加いただいている、ウェルビーイング、ヘルスケア、バイオ分野の大学発スタートアップから、日本企業の皆さんと、協業を行いたかったり、または今後の日本進出というのを検討されている、将来的であったり、現段階から検討されている、主に米国大学発のスタートアップ企業6社をお招きしております。また、各社のですね、ピッチの後には Q&A、フィードバックセッションとして、先ほどの清峰様とともに、東大 IPC のパートナーでいらっしゃる大堀様にもご参加いただきます。大堀様はですね、東大 IPC 参画の前はアステラス製薬の米国拠点で事業開発でしたりや CVC に従事されておりまして、ライフサイエンス系のベンチャー企業、アカデミアとの提携であったり、様々なライフサイエンス系のベンチャー企業に投資を行っておりました。大堀様、また後ほどセッションでお願いいたします。はい。それでは、早速、ピッチに移らせていただければと思います。はじめは、カタリアヘルス社のピッチです。カタリアヘルスは MIT 発のスタートアップでして、クラウドベースの患者ケアマネジメントプラットフォームを提供することで、患者の医療サポートと
心理的な支援をしております。それでは、準備はよろしいですかね。それでは、カタリアヘルスのコーリー・キッド CEO& ファウンダー、どうぞよろしくお願いいたします。Great, thank you. Very nice to be here. Thank you for the invitation. So my name is Dr. Corey Kidd. I am the CEO and the founder of Catalia Health. I have spent my entire career, the last 25 years, in the healthcare technology space. I did my PhD at MIT in artificial intelligence and psychology, and my clinical work at Boston University Medical Center in endocrinology. And that is the foundation of the two companies that I have started since my academic work. And I'd like to briefly introduce Catalia Health. So what we focus on is building a very flexible AI-driven digital health platform that generates tailored conversations to a patient. So where we come into play is often augmenting or replacing programs that are before us run by nurses and pharmacists for following up with patients in particular conditions. We work with patients across a variety of conditions. We're currently active in oncology, immunology, and cardiology, adding 2 other areas this year. But what we really focus on is improving outcomes for a patient population. There are 2 pieces to our technology. The core is our AI conversation engine, which models a patient, understands what's going on with that individual, and creates a conversation at that point in time for that particular patient. That conversation is very different from talking to a smart speaker. We're not waiting for the patient to ask a question, giving an answer. It's very similar to having a doctor or nurse call every patient every day. And with this, we're also able to generate a lot more data about what is going on with our patient population. Our first market is the United States pharma industry. We work particularly in specialty pharmacy, which is a little over half of the $1 trillion spent every year on drugs in the US. And where we focus is on, again, patient outcomes, helping that patient to improve the management of their disease and sticking with a particular therapy that has been prescribed with their doctor. At this point in time, the company is 7.5 years old. We have proven efficacy across different patient populations. We deliver very detailed data to not only the patient's clinical caregivers, we're often integrated with the pharmacy and can provide information back to the prescribing doctor, but our programs are often sponsored by the pharmaceutical manufacturers, and we deliver de-identified data back to them to let them better understand their patient populations. And these are full clinical programs. We handle all aspects of the treatment of the disease. And when we're talking to that patient about what's going on, we have the appropriate content in those conversations to address things like symptoms, side effects, or the psychosocial challenges of dealing with a chronic disease. And in terms of the business model, our customer for the most part today is the pharmaceutical manufacturer. We're not going through a payer or a provider to get these paid for. It's paid for completely by that customer. As we start to scale up now, as we've seen success across different patient populations, our next phase is to take these same programs through FDA for clearance. And so this really will allow us 2 things. 1, making claims based on the outcomes data that we see across our patient populations. And from a business perspective, this allows us to reach many more patients and reach a much larger market. Right now, we're expanding our footprint not only in the US, but internationally. To support this, we're raising a $20 million Series A round. As a company, we're 7.5 years old. We've raised relatively little capital, less than $10 million to date. And that's gotten us to the point of not only significant growth, but actually profitability. Now is the right time that we're seeing market fit to really start scaling up. We'll be taking programs through FDA in the next 2 years, and we expect an exit for the company in the next 3 years. So I will keep this presentation brief in the interest of time, but I look forward to speaking with any potential partners or investors as we continue to expand what we're doing at Catalia Health. Thank you so much, Corey.
ありがとうございます。それでは、Q&A ございます。セッションの方に、起動したいと思います。それではまず大堀様から、ご質問であったり、コメントよろしいでしょうか。Thank you very much, Corey, for the wonderful presentation for us. And I'm Marco Hori, partner and Chief Investment Officer, Life Science at Tokyo Innovation Platform, which is one of the largest academic fund in Japan with 500 million under management, investing in innovative company like yours. And I'm curious about that you are now raising the 20 million for your FDA approval. And I'm curious about what is the current venture capitals or the other investment firms in with backing your company. May I ask about that? Absolutely, yeah. So the three largest investors in the company right now are Coastal Ventures, Ion Pacific, and Fusion Fund. Thank you very much. And so you are now pursuing interesting technology and interesting field right now. And Pfizer already showed some interest in your company. And well, I'm curious about that. What is the application of your technology to the patient stratification or the relating research and clinical development in the pharmaceutical companies? Absolutely. So most of our work is on the commercial side for drugs already on the market. We have adapted our platform for clinical trials. For example, Novartis was the first customer to use this. And in this case, our device, the cute little interactive robot named Mabu that I showed in the picture there, so a real device that we put in our patients' homes, is in every clinical trial participants' homes, doing the daily check-in and gathering all the patient-reported outcome data for the clinical trials. So really two outcomes of that for the pharmaceutical manufacturer. One is higher patient satisfaction. So compared to having to go into a clinical trial site or download another app on their phone, patients actually love this interface. Some of our customers have done third-party focus groups to show this. And two, we're collecting data in the moment. So we're talking to patients every day or two, as opposed to asking patients to do a recall every week or month or quarter. We're getting more accurate data by using this platform in clinical trial settings. I see. Interesting. It must be helpful for us, for pharmaceutical companies, to understand the patient's compliance for the dosing or other things. So Exactly. in the daily activities. Thank you very much for your presentation. You're welcome. Thank you very much. Then, yeah. それでは、次の、企業に移りたいと思います。続いては、クロリスバイオサイエンス社のピッチになります。クロリスバイオサイエンス社はスタンフォード発のスタートアップでして、幹細胞を活用した次世代ワクチンの開発をされています。それではご準備は、よろしいでしょうか。Yes. So, I can't share my video yet. I am still banned from sharing my video or showing myself. Okay, one moment. Okay, それでは、President and CEO of Khlorisbio Sciences, Elemind Medical. Hi, everybody. I hope you can see my slides. Yes. My name is Dr. Lynn Bowie. I'm a hematologist oncologist and co-founder of Khlorisbio Sciences, spinning out the company from Stanford University with my co-founder, who's the director of the Cardiovascular Institute at Stanford. Our vision is very big. We want to be able to cure cancer with our treatments and our vaccines. Our platform is induced pluripotent stem cells, for which Professor Yamanaka of Japan, of course, won the 2012 Nobel Prize in Physiology and Medicine.
In terms of our cell therapy platform, we are using induced pluripotent stem cells, and we're the first and only company in the world actually to be using induced pluripotent stem cells, or iPSCs, as a treatment and a way to treat cancer as well as to prevent cancer from occurring. We also have a second program that's in the cardiovascular space, using induced pluripotent stem cells to differentiate them into cardiomyocytes and use that as a cell therapy for the treatment and reversal of congestive heart failure from chronic ischemia. We are backed by Leaps by Bayer, which is the venture arm of Bayer Pharmaceuticals, and we are currently finishing our raise of $100 million to basically finish several phase 2 studies once we complete our phase 1 study in cancer patients and cardiovascular patients. I've been a hematologist oncologist since 2000, and we've been fortunate enough to have been involved in 3 of the most recent blockbuster drugs, multi-billion-dollar drugs, carfilzomib in multiple myeloma, cabozantinib in medullary thyroid cancers, hepatocellular carcinoma, renal cell cancer, as well as many other cancers that have recently been approved, as well as enzalutamide with Medivation. We have an amazing scientific advisory board with multiple prominent immunologists in the field. And just for those who don't know much about induced pluripotent stem cells, Professor Yamanaka basically won the Nobel Prize in 2012 because he was able to show that you can take mature cells and reprogram them into a pluripotent state. And what we've done that's different than most other companies that are in drug development is, instead of most companies basically make them into iPSCs, and then they further differentiate them into effector cells, kidney cells, cardiac cells, neurons. What we've recognized is actually iPSCs share many similar characteristics with cancer cells. And what we've done is generated preclinical data to show that you can actually use the iPSCs themselves to treat cancer and prevent cancer from occurring. Current approaches with cell therapies and CAR Ts have been phenomenal, except we still have not won the battle against cancer. And part of that is because a lot of the therapies that we currently use are presenting maybe 1, 2, 3 antigens at the most to the immune system. With our iPSCs, what we're actually doing is presenting hundreds of oncofetal antigens into the patient, into the body, to activate the immune system to go after and kill the cancer cells. So cancer really is a reversion to an embryonic state. And what we've recognized and generated lots of preclinical data to support us going to the clinic in phase 1 this year is to show that you can actually use the iPSCs to present hundreds of oncofetal antigens at the same time to the body to activate both humoral and T-cell mediated immunity to go after and kill all the cancer cells. This slide basically shows on the bottom, are normal cells. And then on top are basically thousands of genes that have been characterized and looked at that are they're shared between iPSCs and cancer cells. And you can see that the iPSCs and the cancer cells share, share basically the genetic profile that's different than normal cells in the body. This is just, and again, just hundreds of antigens that we've actually identified within Chloris that are shared amongst iPSCs and cancer cells, just giving the hypothesis for our therapy as we go into the clinic this year. So the treatment is quite simple in terms of our phase 1 trial. Our plan is to basically collect blood from patients in the clinic, 5 tubes. You don't have to go into a special center to get leukapheresis. Comes to our manufacturing facility, we reprogram them into iPSCs, and then we basically irradiate the iPSCs so they don't grow when we give it back to the patient. And we give it subcutaneously with an adjuvant called CpG to activate the immune system. And we give that back to the patient in the clinic. And our phase 1 clinical trial will be beginning this summer. Really, I'm just showing, a lot of sort of preclinical data. So I'm going to go through this pretty quickly. It's been published and presented at multiple conferences. But basically, we've been able to show that with our treatment with the iPSCs and adjuvant CpG, we can basically prevent cancers from growing versus the controls in these melanoma mouse models.
And then we can actually take the spleen and take the T cells out of those animals that have been vaccinated with the iPSCs and actually give it to another animal and prevent cancers from growing in those animals also. And then we can also take tumors that have already grown, resect it like we do in the clinic, where a patient undergoes surgery, you resect everything you can see, and then you can see that actually the patients or the animals here who got the vaccine actually do not have recurrence of the tumor. And we actually have seen this in the animals after just one series of vaccination, where the tumors, when they get re-challenged a year later, actually don't even grow tumor, whereas the controls grow. So we actually are producing both activation of the immune system and also memory T cells to basically continue to kill the cancer cells and prevent cancer cells from growing. Just additional data to show the mechanism by which what we're doing in terms of iPSCs, that we're actually activating T cells within the body to produce interferon gamma to go after and kill the cancer cells, and that we're actually changing the tumor microenvironment so that now it becomes more favorable to the effector cells, like dendritic cells, to go in and macrophages to go in and actually kill the cancer cells and rid of the cancer in the body. This is another tumor model that basically shows that our vaccine, by giving it to the animals, we can actually prevent metastases of melanoma cells going into the lungs. And it's, the picture, you can see that all the sort of the controls, very black metastatic lesions within the lungs, whereas the treated animals basically had very minimal melanomas that had gone to the lungs. And you can see this just on microscopic histology showing this is the control here with CpG, where lots of tumors have gone into the lungs, whereas the animals that got treated with the vaccine actually had minimal metastases in the lungs. Again, just showing a mechanism of action. This is both activation of both the T cells as well as generating antibodies within the animals and hopefully in the patients when we go into phase 1 this year to basically reject and kill the cancer cells. This also shows that this can be a universal vaccine, a universal treatment, because with our iPSC vaccine, you can actually see that it activates and generates T cell responses even in a different type of tumor. So even though the animals, may have been bearing melanoma, a type of skin cancer, you can actually show that the iPSCs also can generate response of the immune system against a colon cancer cell line. So it's cross-reactive. And so iPSCs may really serve as a universal cancer vaccine therapy. We have preclinical data to indicate that we can go into multiple different types of cancers that are actually killing a lot of people. Melanoma, non-small cell lung cancer, pancreatic cancer, which is horrible, as well as glioblastoma, and colon cancer and breast cancer. We're ready to go into the clinic in a phase 1 study, and then we've actually already engaged with worldwide renowned experts in melanoma to be ready for our phase 2 trial once we finish our phase 1 trial and show safety. We have robust IP. Our patent has actually been granted, and we have created manufacturing facilities within the US and Australia. And then just briefly, our other project is with using induced pluripotent stem cells, differentiating them into cardiomyocytes to treat patients with congestive heart failure to help their heart pump better, to revive the heart tissue that has died and actually help their heart pump better. And so we also have a program that's a cell therapy that will also follow the cancer vaccine phase 1 trial, where we will also go into patients and give them iPSC differentiated cardiomyocytes to treat their congestive heart failure. This is our clinical development plan, where we're planning to go into phase 1 in solid tumors. And then we will also have a second program treating congestive heart failure. And with that, I will end. I know that's a lot of information in a very short period of time, but we are basically have generated enough preclinical data and GLP tox studies to support an IND
with the FDA, and we will be in the clinic in the phase 1 study with the cancer vaccine therapy this summer, and then also with the iPSC cardiomyocyte cell therapy in CHF by the end of the year, the first quarter of next year. We're in the midst of finalizing our raise to help support our phase 2 programs. And with that, I will end and take any questions. Thank you so much, Lynn. ありがとうございます。それでは、また、大堀様、または清宗様からご質問、フィードバックをいただければと思います。では、大堀様、はい、お願いします。Eileen, thank you very much. Thank you very much. I saw the wonderful presentation. I saw many familiar companies in Bay Area, many friends in them, and great science and clinical team you have. Lisa Butterfield and Anton Rivas, and I know your company very well, actually. Oh, so. Great. And, you know, I actually trained Tony when he first came to UCLA from Barcelona. Oh, he took over my project actually in the lab. Yeah. So thank you very much. So I'm curious about the science, and is that the MISEI iPSC for the animal POC you were using? Yes, so in the animal models, you can basically take, blood or skin fibroblasts and basically reprogram them into iPSCs. So in the mouse models, we're using mirroring iPSCs. And then in the patient, when we go into the clinic this summer, we're using, we're going to basically take blood from patients. So these are autologous treatments, and take the blood, isolate the PBMCs, and then reprogram them into iPSCs and then give it back with the adjuvant. I see. I'm curious about how can we secure the cells with a more immunogenic features compared to the conventional methods or cell sources. So probably, so you already showed the animal POC, but what is the mechanism we can secure such kind of more immunogenicity compared to the previous conventional methods? Yeah, I think the difference, for you to understand the sort of the difference in the approach that we've taken that's different than what's done in the past with cancer vaccines is, if you think about it, you kind of identify some antigens that you think may be good targets, right? Like MART1 for melanoma, or CEA or something. And past studies have basically taken 1 or 2 antigens and tried to basically mount an immune system and treat patients with that. What we're doing differently is that we actually, with the iPSCs, we've now shown that it's actually sharing hundreds of antigens with different types of tumor cells, different types of cancers. And so, and we now have, over 5 models, even pancreatic cancer and GBM, where we can basically prevent the cancers from coming back after we resect it in the animals. And we can also prevent cancers from occurring in the first place if we vaccinate the animals and then give them, inject them with tumor. And so, and mechanistically, we've now been able to show after vaccinating the animals, we can actually take their blood, we can measure interferon gamma production, and we can also show IgG antibody responses that cross-react across different tumors. In the slide I showed you, it lasts 1 year. So we re-challenged those animals with tumor cells again, and they didn't grow tumors. So now we actually have data that it lasts even 2 years with 1 series of vaccination. So it's quite amazing. I was quite surprised when we saw that. Interesting. Thank you very much. Thank you. ありがとうございました。それでは、続いての企業に移りたいと思います。Epicoreバイオシステムズです。ノースウェスタン大学初のスタートアップでして、健康ウェルネスに関するノンインベーシブ、非侵襲的パッドを開発されています。それでは、Epicoreバイオシステムズのコーファウンダー&CEOのルース・ガファリさんです。どうぞよろしくお願いします。Perfect. Thank you. I'm going to share my screen now. Let's see if that works. Great. Hopefully everyone can see the screen. It's a pleasure to present today. My name is Dr. Khlorisbio Sciences. I am CEO and co-founder of Epicore Biosystems. And today I'm going to share with you
our mission at Epicore, the products that we're developing, and where we're headed with this new technology. We are a spin out from Northwestern University, Professor John Rogers' lab. He is a pioneer material scientist. We've developed a new class of skin-like wearable microfluidics that you could wear on the skin and be able to monitor a number of different biochemical biomarkers along with physiological signals to really tap into your personalized hydration, nutrition, as well as metabolic health biomarkers. We have patents that have been filed and issued over the past couple of years. And we also have products that are now commercially available in the US and generating revenues. As we look forward, there are new products that leverage the existing manufacturing as well as key technology features that really build out our data and cloud analytics, as we'll go into. And finally, our financial updates and summaries where we are. We just recently completed a Series A round with strategic investors and partners, including Chevron and PepsiCo and a few others. Before even completing the Series A, we were actually generating revenues to the tune of over $5 million with a small team, and thus far have been driving our business model through business to business, B2B channels. Our team, as I mentioned, includes myself. I'm CEO and on the board. My background is I have a PhD in neuroscience from MIT. Professor John Rogers, he's chairman of the board. He's a faculty member at Northwestern University, where this technology and company spun out. And we have a team of experienced product development, medical device experts who have a broad range of expertise across wearables as well as electronics and healthcare. So what is important about this new class of device? Well, as it turns out, there's a lot of interest today and going forward in the ability to track hydration, nutrition, and metabolic health. In industrial work, worker safety environments, we see this today greater than ever interest in this area, just given the productivity losses due to climate change and heat-based injuries. If you look even further, there's also a global burden around dehydration and malnutrition, as it stems from poor metabolic health for even in the US, to dehydration symptoms in athletes and even prediabetes symptoms in all consumers and adults. The numbers are staggering in the US and even internationally in countries like India and China, they're even greater. And so how do we address the challenges that exist today? If you look across the board, there's a lot of technologies out there that could track your heart rate, your steps, even your heart rate variability and other markers. But these are mostly physiological metrics, and they don't actually pin down your metabolic health as well as your nutrition and hydration biomarkers, which in essence underpin your physiological state and the various steps that manifest, or your heart rate that manifests. And so at Epicore, we've come up with a new class of technology, devices that could be worn on your skin in a mode that could collect samples of sweat, temperature, physiological markers, and be able to relay that in real time to provide personalized recommendations for recovery, for rehydration, and even for nutrition. We've published a number of papers in this area in top journals. Every paper usually has patents that go along with it. And in total, we have over 44 patents that have been filed with 10 issued filings. Over the past 3.5, 4 years, we've amassed over up to now 30 papers that have come out detailing this technology and also publishing it in more clinical settings. Now I'm going to talk about exactly what generation of products we've developed that highlight the core tech
and provide the level of insights that consumers as well as patients need. And in particular, I'm going to highlight our first product that we launched in partnership with PepsiCo. It's called the GX Sweat Patch. It's a microfluidic patch shown on the bottom right. And on the app, you can see the types of insights you could gather from the patch. The way it works is you wear the patch on your forearm, sweat collects inside, and what we're able to do is tell you how much fluid you've lost, as well as your sodium chloride content in your sweat. That information is then relayed to figure out what exactly as a given individual needs to rehydrate and replenish what's lost. Our next generation product is now in development and nearing product launch end of this year. We call it the Connected Hydration System. It's used in industrial safety worker applications, as well as healthcare applications such as prediabetes tracking. The way it works is you wear a patch on your arm that can collect a number of different biophysical as well as biochemical insights, namely your sweat profile as it relates to your conductivity and your sodium chloride levels, as well as your total fluid loss, your dynamics as it relates to your overall body thermal state, as well as your core body temperature. All of that data is captured longitudinally, as well as on a real-time basis, so you can track how you're doing in both medical contexts as well as sports and work. And we've partnered with a number of different corporations such as Chevron, which is also an investor in the company, to be able to deploy these systems and be able to bring it to market. At the core is this ability to wear a patch that taps not only into the biophysical metrics, but the underpinning metabolic. And as a platform, we're able to look at various other biomarkers such as lactate, glucose, cortisol, all of which are interesting in building a profile around your nutrition as well as your hydration state. So how do we compare against other competing technologies? Well, first and foremost, the area of metabolic health and biochemical sensing is becoming very hot today. And over the past 10 years, where we've seen a lot of focus on step counting with Fitbits and Apple Watches, heart rate, ECG, the next frontier is to be able to tap into your underpinning metabolic, hydration, and nutrition state. And Epicore is positioned really well to do that. There's a number of other companies that have also begun to explore this area, mostly in the business to consumer, direct to consumer mode. We feel that going more business to business, focused on corporate customers, is the way to go for Epicore. And by building the smallest, most comfortable device with a whole slew of cloud analytics behind it, we're able to check a lot of boxes and enter the marketplace well positioned. And we have already done that. We actually have a product that's in the market with PepsiCo, another device that just received Class 1 FDA designation that's deployed in clinical research trials. And finally, our connected hydration system, which is due to come out next year. Core to everything we do is validation. You can see not just working with partners that are Fortune 50 and others, but also publishing our work in top journals such as Science Advances to show that the technology has been validated in the peer-reviewed literature. And with that, allows us to really introduce products that can enter the marketplace and make impact. So with that, I'm happy to take questions, and thank you for your time. Thank you, Rose. ありがとうございます。それでは、Q&A のフィードバックの方に移りたいと思います。こちらの企業さんは、清宗さんとちょっとご関係があるっていうところなので、また引き続きでも恐縮ですけれども、大堀さんからいただければと思いますが、いかがでしょうか。Thank you very much for the wonderful presentation. Very interesting technology you have. And I'm curious about
you mentioned about the real-time monitoring of the biomarkers, and what is the set of the biomarkers, and what kind of application you are so expecting for the, especially the drug development perspectives? I'm curious about that. Yeah, that's a great question. So there's a number of different biomarkers that are found in biofluids like sweat. And in particular, there are electrolytes such as sodium chloride, metabolites such as glucose and lactate, but even hormones, inflammatory markers such as cortisol and cytokines are found in sweat. And we're able to tap in and measure these areas, these various targets. The particular application areas that we find most interesting outside of looking at sports fitness and dehydration for work in the more medical context, cortisol is one area that really has come up over and over again for a number of different biomedical pharma applications. In particular, pain management and stress are areas that are hard to quantify normally. Usually you have patient surveys and diaries, and it's just very difficult to be able to track quantitatively what's happening to a patient. It's very subjective. With cortisol and various other inflammatory markers, we're able to now measure them. And you could do this with blood, but blood is very invasive. Urine, similarly, is somewhat messy and invasive. Tracking non-invasively through biofluids that, like sweat, which are otherwise just disregarded. If you could tap into it, there's a richness there that can really allow us to tap in and be able to measure and maybe quantify various markers related to pain, related to stress levels and mental health. And so we see there's plenty of opportunities there in the biopharma space around these specific targets such as cortisol and being able to track them in real time. Thank you very much. We can monitor the vitals 24/7, right? All at once. Interesting. That's right. And vitals, we've come a long way in monitoring them, but I think where the field is headed, and even the big companies, the big tech companies, being able to monitor what's happening at the level of glucose. We're starting to see that now. It's already been done in diabetes patients. So continuous glucose monitoring devices have been around for a number of years. But what hasn't been done is looking at some of these other specific biomarkers and diabetic applications, looking at glucose monitoring has served as a really good example. And as we've found out recently, companies like Abbott, Medtronic, and others are starting to really hone in and look at other biomarkers beyond glucose. And that's really where Epicore is positioned to really take advantage and be the brand to bring this to life. Thank you. There must be a various application. Thank you very much. I look forward to the progress, upcoming progress. Thank you. Thank you. Thank you, Bruce. ありがとうございました。それでは、続いて、ヘルスメディシン社、失礼いたしました。Elemind Technologies社のピッチです。MIT 初のスタートアップでして、注意力や睡眠力を高める脳波処理技術を用いたビジネスを展開されています。では、コーファウンダー&チーフテクノロジーオフィサーのデイビッド・ワンさん、よろしくお願いします。Thank you. Let me get my slides up. Great. Can you guys see my slides? Yes. Excellent. Hello, everybody. My name is David Wang. I'm the Chief Technology Officer of Elemind. Like Dr. Corey Kidd earlier, I also have a PhD from MIT in artificial intelligence. Elemind is my third company and my second company in medtech, and all successful so far. So at Elemind, we're developing electronic drugs. We have a technology that mimics the effect of drugs without side effects at the push of a button. Our vision is to create an app store for the brain.
And while we're starting with sleep, we're also working on several exciting applications that I'll talk to you about at the end. So our wearable technology reads your brainwaves and changes them to help you fall asleep faster, to improve your sleep quality, as I said, without side effects, and with multiple scientific studies conducted at universities around the world, including researchers at MIT. To help you understand how this is possible, you need to know a little bit more about sleep. When you're awake, your brain waves are fast, oscillating at approximately 10 hertz, which has been given the name alpha. But as you fall asleep, those brain waves get slower, all the way until you're in deep sleep, in which your brainwave oscillates at approximately 1 hertz, and this is called delta waves. At this slow stage of sleep, we see various artifacts pop up in your brainwaves, such as K complexes here that correspond to prolonged sleep stages, and spindles here that have been causally linked with long-term memory formation. But what if instead of waiting for your brain to slow down in the natural way, we can make all of this happen faster? The way our technology works is quite easy to understand. We read brainwaves at specific locations on your head, corresponding to sites that are called alpha generators. As you fall asleep, corresponding to alpha generators, here we see a sanitized version of a brainwave shown in blue. And against this brainwave, we play bursts of audio at specific times relative to peaks in this wave, for example. We can time our stimulation relative to really any location along this oscillation. And this gives us the unique ability to do that basic physics concept of constructive and deconstructive interference. We can generate dynamic audio using real-time closed-loop phase-aligned sound pulses. We can do this all within 2 milliseconds. We have several granted patents for this technology, including patents that are filed internationally in Europe, but unfortunately not Japan yet. So our product has several key features, but the most important one is helping someone fall asleep faster. In addition to that, we can of course track your stages of sleep so you understand how your sleep is improving over nights. We can improve the quality of your sleep, and specifically, we can increase the number of spindles. And as I mentioned earlier, that's been causally linked with long-term memory formation. We can also wake you up without feeling groggy, which is effectively the inverse effect of our technology in helping you fall asleep. And we also have this cool technology that lets your unconscious mind control the environment if you have IoT devices such as an intelligent thermostat, or intelligent window shades or intelligent lighting. We can control all of that to make sure your environment is more comfortable and to help you fall asleep more efficiently. We do this with a variety of sensors on this wearable headband you can see in this picture behind. We've done a variety of studies on over 160 participants up to this point, but perhaps the most elegant study comes from this smaller one at the University of Connecticut with 13 subjects. In the plot here on the left-hand side, we have a control condition in which subjects were wearing our technology, but there was no sound being played. And in the stimulation condition, our therapy is being applied. They're also wearing our technology. What's interesting about this plot is you can see each one of these dotted lines here corresponds to one of those subjects and how the time it takes them to fall asleep decreases once they're on Elimind's stimulus. What's also interesting about this plot is how we can help people sleep. For those people with 15 minutes or less of falling asleep, we have a marginal benefit to them. But for those people with taking greater than 30 minutes to fall asleep, we have a significant effect. It can help them fall asleep on an average of 26 minutes faster than they would if they just tried to fall asleep naturally. Our technology compares extremely well to pharmaceuticals. Ambien and Benadryl are shown here. These numbers are from Ambien and Benadryl's initial early clinical trials. And you can see our performance in helping someone fall asleep using stimulus of Elemind compares favorably against their studies. In fact, we can help people fall asleep basically at the same rate as Ambien and Benadryl. So we are a wearable drug. There are many products out there that sound similar to Elemind, but they really can't do what we do.
So the products such as Dream and Muse S both help you fall asleep, but they do so using a procedure called cognitive behavioral therapy that requires you to put in effort, that requires you to think ahead, to sanitize your sleep pattern, and can often take weeks or potentially months before you see a significant improvement benefit. Whereas with Elimind's technology, you literally push a button and we can help you fall asleep, maybe not on day 1, but certainly on day 2. We have a variety of academic universities participating in studies with us, both related to sleep, as well as helping us push the boundaries of what we can do to control your brain. So some of these examples are shown here. Of course, we can induce sleep. We can also form memories. We can help you wake up without feeling groggy. We also have trials in tremor control. So for helping people with Parkinson's or with physiological essential tremors, greatly control those tremors significantly more than products are currently on the market. We've also been conducting studies in which we can increase the effect of anesthesia during general surgery. And we've done trials on humans in which our human subjects have actually gone under for open chest surgery. And we can decrease the amount of general anesthetic they need because Elimind's audio therapy is providing the additional compensation for pain. We've just initiated research into stopping epileptic seizures, and we can do a whole bunch of other crazy things. And this is only a small tip of the iceberg of the list of applications that we have research going on in. So we have a small but mighty team. 5 of us are full-time employees here, but we have 3 highly intelligent part-time advisors, Professor Ed Boyden at MIT, Professor Nir Grossman at Imperial College London, and Professor Heather Reed at the University of Connecticut. And supporting us are 10 additional contract engineering staff. We've raised funds from all of these sources you see here. Our principal funder is Leonardo da Vinci Partners, and they've been fantastic. So for this presentation today, I must admit, we're not actively seeking funding. We are, however, looking for research collaborations. We're also interested in hiring machine learning talent, should any of you be interested or be available. We're also interested in meeting companies that might be interested in B2B type sales. We believe our technology can help people recover from red-eye flights to effectively help them become more functional with less sleep the following day after long plane flights. And while we are not actively raising funds, I would be happy to talk about it if anyone's interested. Thank you. Thank you, David. ありがとうございました。それでは、清峰さんの方から、Q&A、フィードバックいただけますでしょうか。はい。ビデオがつけられないですけど。ごめんなさい。はい。どうですか。はい。Okay. Awesome. Thanks, David. Just one question. The sleep technology has been kind of elusive in the sense that it's been challenging. A lot of companies have tried, and a lot of companies have obviously failed. Obviously the kind of consumerization of healthcare has kind of changed the kind of the opportunity that startups have in terms of various business models. But what's your kind of go-to-market first application strategies around that? Yeah, that's a great question. So our first go-to-market strategy will be targeting those people with sleep issues. So not necessarily people with diagnosed insomnia, but people that have something called acute insomnia. So this is insomnia as a result of, I'm going to call them environmental factors. So for example, young parents with children that have limited sleep because they need to take care of their children, business travelers on red eyes, for example, or late shift hospital workers. So these are some of the early markets we plan on targeting. We also have had a lot of interest from sports therapy for athletes interested in faster recovery. So this is kind of the small market we're going to target first, and we're hoping from there to take it to a general consumer audience. Got it. So the first application still is targeted, but direct-to-consumer approach. Yes. Got it. Interesting. Are you planning to pursue
clinical insomnia and FDA clearance for that, approval for that? Yeah. So absolutely. So, as I mentioned there at the end, we are actually interested in pursuing clinical applications. There are several of them. So we might end up pursuing the clinical application in insomnia, although that's an interesting question. We do have really some additional promising research in other areas, including tremor control and epilepsy, that might trump our work in sleep and might be our initial clinical application. The reason being is since we're releasing a consumer product in sleep, ostensibly the therapy would be similar for those people that require sleep improvement versus those people specifically diagnosed with insomnia needing sleep improvement. Got it. Great. Thank you. Excellent. Thank you. So much. ありがとうございます。それでは次に、ヘッドメディシン社のピッチです。UC バークレーと台湾大学関係のスタートアップでして、AI を活用した血液がん検査のツールを活用しています。それでは、コーファウンダー&CEOのアンドレア・ワンさん、どうぞよろしくお願いします。Thank you. I cannot start my video in one. Hello, everyone. Can you see my screen now? Yes. Okay. Okay. Thank you for this opportunity. So, I'm Andrea Wayne, the co-founder and CEO of Health Medicine. We are a spin-off from National Taiwan University Hospitals, and we also participated in the UC Berkeley Skydive Accelerator program. So we are a team focusing on developing AI-driven healthcare data insight. This is very near and dear, close to my heart because I had cancer when I was 14. So growing up in the hospitals, I experienced, the full spectrum about the anxiety, not knowing the test result and what to do next, and also see a lot of challenges physicians and healthcare professionals dealing with in the diagnosis and monitoring for the patients. So that's why we are really focusing on trying to build these solutions. Growing up in the, when I grew up, I thought with all this advance of technology, the problem should be able to get better, but actually it's not. Because one of the difficult problems is through the advancement of the medical technology, we are actually generating more data. So I would describe it as a data tsunami because with more advanced and high-end machine, we'll be able to generate more data points. Right now in the cancer diagnosis and monitoring for genetics or immunophenotype, we are generating millions of data points, and we are experiencing the aging population. So the test demand is growing significantly, but we don't have enough healthcare professional supply to accommodate the interpretation demand because a lot of the interpretation are still manual. These lead to many unnecessary diagnosis and treatment delay. And because it's hard to train such specialties, that leads to a high errors or interpretation discordance rate. These will all add up to have increased healthcare costs and mortality for those cancer patients. So I co-founded Health Medicine with my teams 2 years ago. Well, what we use is proprietary machine learning methodology in combinations with real-world data that has been interpreted by the experts and have clinical results, and transform it into our platform so that we can turn those million clinical data points into actionable clinical insights, such as disease status or disease type, in matter of seconds. Here we'll be able to visualize the samples and what it corresponding to which type based on the curated database. With this approach, we'll be able to reduce the interpretation error, reduce the labor requirement for performing tasks, and reduce the healthcare expenditure costs, and able to enable many more organizations to perform and interpret such specialized tests timely. We started with our platform on
developing analysis solution for flow cytometry. It's a $7.5 billion market globally. And the I would say industry landscape is a really unique. It's actually have several big players that is vertically integrated. And we are already partnering with two biggest manufacturers so that we are able to develop analysis solutions compatible with system and be able to address more than 60% of market shares in these sectors. And we can develop analysis solutions in the clinical setting. And furthermore, we are actually partnering with multiple medical centers in the United States. They are the clinical leader formulating the education and practice guidance, including Roswell Park Cancer Center, University of Pittsburgh, Mayo Clinic, and of course, the National Taiwan University Cancer Center that we spin out of, so that we can continue to validate the solutions and bring it all the way to FDA clearance and for other clinical utilizations. And starting from flow cytometry, we also plan to expand to other high-dimensional complex clinical data that physicians are facing. My team is composed of with very unique background. I'm a translational researcher trained in the US. We have physicians from National Taiwan University Cancer Center, AI experts from Tsinghua University. And we brought along two business executives from UC Berkeley Haas Business School to support the commercialization and market entry globally. So in short, that's where we are. We are actively seeking for expansion of partnerships, particularly interested in a Japanese enterprise who has a focus in flow cytometry or healthcare, such as Sony or Mitsubishi. We are also fundraising for our bridge round. So if you are interested in partnering with us, I look forward to hearing from you. That's in short of my presentation. Thank you. Thank you so much, Andrea. ありがとうございます。それでは、Q&A フィードバックの方を、清峰さん、お願いできますでしょうか。Thank you for the presentation. What would be the business model for this solution? And what kind of data do you need to generate in order to justify that payment? Yeah, so we have several business models. So as we are already partnering with manufacturers, so the earliest revenue model will be license our technology to instrument manufacturers directly. And then after the FDA clearance, then we will be able to revenue through the clinical reimbursements. Because after there's already existing reimbursement code for clinical cytometry tests and interpretations. Got it. Okay. And when do you expect that FDA clearance to happen? Oh, so for the good thing about that partnering with instrument manufacturer is they already have clinical grade products that's already been cleared. So after partnering with them and we develop compatible analysis solutions, to submitting regular 510(k) together with them, we only need 6 months to get the clearance and be able to enter the market. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. ありがとうございます。それでは、最後にですね、Woebot Health 社のピッチになります。Woebot Health 社は、スタンフォード発の、スタートアップでメンタルヘルスに関する AI チャットを開発しています。それでは、Chief Commercial and Strategy Officer のモニーク・リービーさん、どうぞよろしくお願いします。Hi, good evening or hello everybody. I don't have the new sleep device, so I'm going to be brief because I'm waiting for you to develop it and put it onto the market. So here we go. Let me make sure that I can share this properly. So I'm really delighted to be here. Thank you for having me. Sorry, it's not working.
in, here we go. Can you see this fine? Is it working fine? My screen. Nope. Not yet. I think you have to share again. Okay. How about now? Yeah. Yep. Okay. So Woebot Health is a company that is almost 5 years old. We were founded by Dr. Alison Darcy. She's an intervention scientist coming out of Stanford. As you heard earlier today, she partnered with Andrew Ng early on with the AI Lab to AI FUND to really solve the problem of, we know that psychotherapy can work very well to address different mental disorders and mental health needs. But the challenge is that the way psychotherapy is delivered today is not scalable. And there are other challenges that the way psychotherapy is trained and delivered hasn't modernized for over 50 years. So the way we see the world is that we have cognitive behavioral sciences and therapies which can work in ideal conditions. We have this kind of idea here about the fan in the 1950s. That's an analog system, it's standalone, it's inert. If you need more, you need to make more of it. And of course, in many industries, we've seen this transformation to become continuous, data-driven, more precise and personalized. And we see the same shift happening with what's happening with behavioral health and psychiatry, connecting to data and of course, much more related interfaces with people. So if you look at the patient journey through their mental health, it takes a median of about 10 years from the first time you have symptom onset to getting treatment. And there are multiple unmet needs that cross many types of markets, the consumer market, population management, into psychiatry, on and on. And what we think is the unifying unmet need across these markets is that while there's been we've been driving digital health for 20 years, the biggest problem is, again, creating meaningful engagement. And we think that that starts with looking deep into psychology around concepts of creating a therapeutic bond. So the founder of the company really wanted to start with this core technology and unmet need. So we developed proprietary technology. And now we have just finished last year our Series B, and are now into really developing a portfolio of products that will be sold into health systems, employers, and both include clinical products, so FDA based medical devices, as well as behavioral health solutions to address unmet needs in the health systems. So I'll tell you a little bit about the technology. So this is Woebot. Let me just skip to what it looks like here to give you a sense. It is a conversational agent, so an AI-based conversational agent. We have translated hundreds of techniques from various types of cognitive and behavioral approaches, and as well as what can be, you may have heard of things like the common factors in psychology. So the different ways that a therapist and a patient can create a therapeutic bond. And we have translated these into scalable technology that is available through a very simple conversational, it feels like an easy, very fluid usability app. And you can see it looks like things that you've seen before. There are some, the conversation goes back and forth, but this, what looks like a very easy conversation here is really using some very sophisticated patterns of how therapy gets delivered, so that we're not looking to drive the content of therapy, which many first generation digital therapeutics were really trying to digitize content and then use different techniques we've learned in media to make it engaging. We're really driving a therapeutic process. So we're trying to start with where you're at,
driving an affective stage, getting self-determination to get the person to buy into the next steps, delivering a technique, learning and becoming more precise. So we have over 1 million users, and of course, an enormous amount of data to be able to train our classifiers in order to make sure that we are understanding what is happening with the person. We do not try and impersonate, we're not trying to be a human. We are very much letting the end user know that we are a robot. The intent is to be a guide in delivering automated evidence-based therapy. We have validation, so we have numerous peer-reviewed and studies in RCTs. One in particular here showed that we could create BOND, so there is a validated scale that measures working alliance, and there's a subscale there on BOND. So we created BOND faster than, and so not inferior to humans, but faster. And the early indicators are that it can be maintained over 8 weeks. So this is really foundational to what we will, we believe that this core technology is the missing piece again to how people will use technology through their health journey. We can get back to the clinical data if you'd like. Our product portfolio at the moment is that we have 2 lead programs in maternal health, so postpartum depression, and then adolescent MDD, major depressive disorder, that's in the regulated space. And then our behavioral health non-prescription area, we have 3 programs. The broadest one is adult right now, which is going to be the one that's going to be doing behavioral health integration in the US system. Right now, we're primarily US based, but looking to expand, of course, over the next 2 years. And then we have core technology, which some large health systems are using to create this more continuous longitudinal element to behavioral health. This is our team and our investors at the moment, and I'm happy to take any questions, and thank you for the time. Thank you, Monique. ありがとうございます。それでは、ご質問、フィードバックの方を大堀様からお願いできますでしょうか。ありがとうございます。Thank you, Monique, for the wonderful presentation. I'm curious about that. I believe that it's a kind of a therapeutic app with monitoring tools. So, is my understanding correct? Is the what? My understanding correct? So I believe that it's a therapeutic app. Yes. Right. And with a monitoring tool for the patient, so psychiatric, so yes. So phenomena, right? Is my understanding correct? That's correct. Yes. So there are many apps currently developing, and what is the most differentiation point in your app? Yes, it's the BOND. So the way we deliver this cognitive behavioral therapy. So cognitive behavioral therapy is widespread, and as you said, there's thousands of mental health apps at the moment. So I think the differentiation is around the way we engage. So we have a particular loop that we use where we start with understanding the user state. So we followed their clinical principles, which we have translated into the conversation. So some of them are the way you get meaningful engagement and you create self-efficacy and self-determination. These are concepts used in health psychology and broader psychology that are really important as predictors of how you're going to engage and how you're going to attend to the information and be able to use the tools that are being given to you. So these are part of the issue in cognitive behavioral therapy is not just that there's a lack of supply of therapists, but it's the barrier to being able to attend to the tool. So either you're dysregulated or you're not mapping the person and their need to the right tool.
So it takes a very well-trained therapist to be able to understand how to map and match the particular state of the person to the tool. And so our AI and our product is really learning what's good for the user and what's good for people like them. So we're really trying to understand and be more precise with using the cognitive behavioral therapy and using this relational agent to go back and forth. So if you don't feel like doing something, it'll offer you to stop or come back. And then if something's worked in the past, we'll start with what's worked. But then over time, we might challenge you to do more things. So it is very sensitive and learning about how it can drive the therapy. And we think that that's quite different to our competitors. Plus, we have these this medical grade, these clinical grade products, which just drives a whole you know, a lot of rigor right through the whole program, whether it's clinical or not, in terms of how we design and manage the product development. Thank you very much. Are you going to make it as a wellness app or the more regulatory approval you are going to get? Yeah, we believe that we strongly believe that we're going to be helping the unmet need of how people go into the clinic. So we think the highest unmet need is maybe detecting it out of the clinic, but driving people into the health system. So we're orienting around the clinical space and not going to be in the consumer space. We may help some very large self-insured employers where they're leaning towards really looking for outcomes and not just a wellness program, but we'd like to take people and detect actual disease and help them get treatment earlier. Thank you very much. I look forward to the upcoming progress. Thank you very much. Super. Thank you. ありがとうございます。Thank you so much, Monique. それでは、大変延長してしまい申し訳ありませんでしたが、清峰さんのキーノートセッションから始まり、企業各社のピッチ、お楽しみいただけましたでしょうか。以上で本日の内容は終了となります。ぜひアンケートをご回答、ご協力をお願いいたします。今回、登壇いただいた方へのご質問であったり、ピッチ企業への面談希望など何かございましたら、ぜひアンケートでお答えいただければと思います。またですね、今後もこのような形でイベントを開催できればと思いますので、何かしらこんなようなことに関心があるとか、ありましたら、ぜひコメントいただければ幸いです。本日アンケートご回答いただいた方には、清峰さんのキーノートの講演資料もお送りさせていただきますので、ぜひご協力をお願いいたします。改めて本日、大変延長してしまい申し訳ございませんでした。ご参加くださり誠にありがとうございました。登壇者の皆さんもありがとうございました。それでは、こちらで失礼いたします。ありがとうございました。ありがとうございました。